Inniu tá mé ag taistil go dtí ceann scríbe Vítneamach deiridh de capba. Ó Hanoi thug mé bosca uair clig go haifán, agus an sin thug mé bád far an tóirgta go dtí an oileán álainn de capba I lán Lánha Bay. Díomh gach éine agus fáilte roimh mo ceann scríbe déarnach anseo I Vítneam fáilte go capba. Chris mé anseo inné agus beag mé ag caitheamh 5 lá 6 oíche anseo an Nollag san áireamh. Ní raibh an Nollag riamh agam thar lear roimh seo, so tá mé ag tinú leis, tá mé beagání nervhíseach mar tá mé ag taisteal am éonar faoi láthair agus dócha go mbeidh daoine timpeall na háite agus ag buin taitneamh as na ráirceanna dennisco céad fáin géad seo. Inmh tá mé ag dul go dtí an trá agus beag mé ag snámh. Cé bhfuil sé fór beag mé ag snámh, mar ní raibh ag an trá le fada, so tarlam go dtí an trá inis. Lads, tá úna an domhan faoi na tránna seo, tá siad go híomhing. Ceap mé nóir coolla mé go raibh siad ceart galóir, má galóir ach tuisciúil sé fór ní raibh sé go iontach ar fad ach tá mé an ráló seo é ag dara ceann. Tá 3 cín agus catcó a héan, catcó a 2 agus catcó a 3 na hanamnucha atá tá I bhd níos móna sin cuma ach sin na cín atá 6 go tianta agus cóngracht in príomh bhaile sin catba é féin ach féach ar seo. Ó mé ceapam gur bé na éalcliche seo na clochanna go léir a dhéanann sé go háling ar fad, mar tá mé inis ioimheanna anseo ar an oileán seo ar Lánha Bay, cuain Lánha agus sin díreach le Halong Bay, tá sin anna gotíanta agus taon anna chuid daoine ar beag nu sé ag dul amárach. Tá mé ag tinú go mór leis. Ach ní hagann an chuid is módas na daoine an seo go Lánha. Agus tá sé cosúbhnach, tá an trá nach mór folamh, so tá mé chun dul ag snámh inis ar an trá seo. Seo deire furfa ar lá fíorheas an seo I catba gach éine. Lína gréine dochréta. Ní acha mé lína gréine le fada, tuis go raibh sé có scamala, có ceover ach an nómh tá sé fuair agus sa léir agus tá sé go hálaigh. Tá bhí chun síon seo agus fécint ar lína gréine. Ar bhla aine eile é sin a dhéanamh even lom just sí agus fécint ar lína gréine. Tá bhí cóáilste. Cí mé marach sib. Déarmad an gach éine I nómh mé ag chur scútar glúisrotar uaimheanna ar iad a rís seo é mo 3 uairnéis agus é sin á dhéanamh agam. Seo é mo Noble Steed don lá álainn ar fad, so tásúla go mbeidh sé go maith tá mé ag dul go dtí an páirceanna náisiúnta inmh agus tá an oileán seo beag go leir, so ní thógaigh sé mórán ama le cúdamh sé. Is even le mé seo tá éis sa páirc náisiúnta inis agus tá na ráirceanna do chréite. Tá na cinic 6 scan rúldum féin mar duine nach bhfuil mórán taí agam ach fós. Tá sé 6 folamh, ní lena chuid daoine timpeall na háite agus na ráirceanna den sco. So inis beag mé ag dul chuig cúpla uamh agus inseoigh mé níos mó faoi sin nóair a thrisim. Tá cuid méar cosa imethe rinos. Ash. Lads, tá seo cód a creita. Tá mé just ag
timáint timpeall an oileán inis. Ceap mé go raibh sé níos lúna mar atá, tá sé actually like mór, so tá mé éis like pasna a dhéanamh is gacrad, tá sé fián, it's like feast for the eyes. Ní léon slí eile chud é rá, feast for the eyes. Tá an, just, agus an síirse atá ag buint leis an glúisrothair seo, just tá mé an dul in éineacht, agus tá sé cóciún na bóthir, cóciún. Píosanna tá siad dachar de fálamóirí béidir ach. Is féidir lom dul go hanbhil ar fad, tá na cnic dachar dom féin ach fós, lads. It's proud of me. Fake cake mór a bhfuil na delóga. Like, shot my love, shot an delóg. So, connic mé cótha cúpla kiloméadar ó hín in isceapam agus dúirt sé go bhfuil luch tar éis kiloméadar amháin ach ní raibh agus ar an léirscáil ní léon luch ach irid. Agus inis tá mé ag deire an cosán tá an cótha sin taobhhirdom, neadidir cad a deireann sé agus níl éon cosán óna hiile agus neadidir mu sé don séireach tá mé ma éonar nómh agus ceapam just cosig mé timpeall a rís. Ní raibh lúb a gceist ar aon nós ceapam ach ceap is beidir go mbeadh rud ag an deire ach fós siúlóid fíorheas a bhí ann agus is féidir leat na sléite eáil agus mar sin ach níl roiir faointe ann ní rud éigent ceapam gurbééis sin an ceann atá 4 kiloméadar déag ach sin just an overcha níl an méid stuff a gom chudééis sin a dhéanamh imime éonar agus deirtar go bhfuil sé fíorheachar agus mar sin de 6 costa. So just cosig mé timpeall a rís is tóca ach go bra. Wow, tá roiir faointe iontach ón bar na staire seo. Oh my Na sléite go léir tá siad an seo. Tá sé taisteach an seo, lads. Tá mé chorális. Ach tá sé anna bhór ar fad. Anna cuid le fheiceáil an seo. Agus bhrainte go tá sé anna bhór mar seo. Ach píosaí an san tá siad anna bheoga agus caitheamh dul mar seo. Samú, seo pasáiste eile inis. Ní málam seo. Seo anna bheog, bhfuil mé ag dul. Bhfuil mí beag na críochna. Face your fears, lads. It's féidir leat é dhéanamh. Ok, brachan sé níos fuair inis, so ceapan go bhfuil mé nach mór an seo. Tá sé anna ada, olmhór. Tá me crí ag spalpa ach taiscéaladh go rud maith é seo dom a bheith as na zón compórdaach. Oh my god, caiig mé dul sios a rís. Oh lads, ok. Tá sé fuair dó, tá sé ag éirí níos fuaire, tá míad feicim solas. Cruig na, Fuichas idia, caiig mé rilí obair dhéanamh orm féin ar an agla sin. Lads, figure seo. Well, gacéine chun deire a chur leis an lá íomhing an seo ag taiscéaladh an oileán seo, tá mé ag trá éigent. Agus ní féidir leat siúgadí an trá seo, tá sé a bhfad ón bhaile, so dúirt mé nuair tá an scúisear gom déanaigh mé é seo. Agus anam an trá seo, tá sé go mar an léirscáil an seo, baitam tung tú. Or tung tú, trá tung tú, agus tá sé anna ar fad, dúirt duine átúil go bhfuil sé de gná le daoine átúil níl mórán trasaitheoirí an seo ach tuisgúil míad sa seach sé zúir níl anna cuid daoine timpeall na háite in éachcarnis agus tám just chun siúlóid beag a dhéanamh an seo níl na cuid stuff a gom chun snáb a dhéanamh for air ach just féici mé ar lína gréine beagáín agus ligint muiscí an seo ar an trá tá sé anna ar fad.
Tá mé críoch nu an lá le seachlóid te agus lína gréine Fáilte. Taréis cuaig láán a caitheamh anseo catba caiigh mé ará gur fiú é. Bhuiin mé antaithnamh as mo chuid am anseo. Tá tránna íomhing ann is féidir leis scútar nó glúisrothair a chur chias agus taiscéaladh géanamh ar an oileán. Tá sé beag glór an tileán ach tá anna cuid le fheiceáil, anna cuid leis na páirceanna náisiúnta agus mar sin de comá. An Nollag atá ann faoi láthair agus cé go bhfuil sé 6 fuair. Is féidir le dul seach ag snáb, is féidir le siúlód a dhéanamh tá siúlód íomhing ar na Fáilte taobh dom an seo. Stair íomhing tá sé sa Fáilte, tá sé ciúin golóir agus caiigh mé ará gur bhuiin mé an taithnamh as catba mo cheann scríbe déarnach anseo i Vítneam for réir. So tásúil gom gur bhain sibh taithnamh agus sult as an srá seo. Agus mar is gná, cíigh mé sa cétá eile sibh, slán leat Vítneam!